saranayen na usal daday tuy biyak ay alinagen na yagukasyan na sikatiliwa bang arday kuirik na sikat pun ragsak ngayong dagkaduma nga nagtumpalbiyak di kakadagdua-dua kenagari papa napudnuak ken ka yagkumamati ka di kanturang dasan uray kanuman di nakadulpi tanay kasyan at sikat pakabiyagan kadag dua-dua kenagari papa napudnuak ken ka yagkumamati ka di kanturang gasan uray kanuman di nakadulpi tanay kasyan at sikat pagkabiyagan